Asa pun kaimani thai khosaya hanu. Apun bagi sini nogo ma phajo tini sispe nang siteng ni ma phaikat tini lebe ka putharinyo. Mama tang pun khosayang ne. Ta phaidi ane nogo ta phaidi ang office ni kam se kisa busy nung tangai phai hino ane amasung tongo nung nu gede ba nono no khisa je rong nangjagano Nang pun khosayang ni ma phai bile kapasa phai gela kamu. Ta mungi pun khosaya ba a hong tai phai le ta ma se jol jang ma ka se kono saka hanu. phaina nangya tai ang phone ro khayano tabo kisa malai ma rokom ong na sikada tamo hingke ama babo song phaijak boro koyek din se tongnai hingke no para thangpinai Ko kuri akong kunung ya ang tai phai liya ak nogo phai ge to kisa malai ri honai ba to phai ge ba malai ri te to please. are tak malai khe chaje rong nangjagano tamo malai nai rokheni sai tongkha malai na nangya Da akong malai ka malai ya phun ro khai di ang thangka nang office thane ja tabu ga no kisa toni riti Habo phai khai ngo oburu jo phai ka nang no yoni buru non sai da ang obu no no ka ta karo di hne ta khitup di hne tam khitup no no nung sai maya tabungni buri rong no nung si sini ba tabungni buri rok busuk chalak chula rong no phasi dena nekhe busuk rung oburu bai nang ka ga khima yang chong khana ang sai ma no oburu no no ya ka nang ka yang chong khana bo no putti khu ka nang ta bu sia ko da ama nung tabuk bonu sajalano sinia khoda ha punbora no da adar chanani phurung tong ang bono chutki baje kheno kagri mano tongra thung te kisa senai tongo ang hotat chakhebo kagri miable akong khanani ni tan da tong no ngkan kisa kam nang ma se an lo ki thami da mano sagati to kisa kam nang phano ana tabung maya ama song phaija khinmani khunju kuri denini kaisa kok sakhe asuk barbar de sana nang akong baba sorry map khairi chidi tai saliya tam joli hinu akong bor thana ka sadi non kaisa jaga talang na tongu o burina tabuk tam hini phajil sanai bo bai to ang ma sema kang na hingkai khanadi nungbo parago thangdi angbo amano tuniti parago thangnai koyek din oyango ane office ni kamte oyango ane project bo tongo abo complete khai phainai ang thangka osubida ongkhai ano phone rok khaidi do amano time ni mote bithi rok chari di thane akong ta wana di ang tong na bule ang hainu ki office shuti rong na jang na la amano nanya hnai nang thane akong pura din akon ano muitor khlai di thangka ang papa ni no hake hanjang ma rong nugo no ang le cover sawi nang le ma phaisugo hai obo bai ni boyfriend sibla hai sama ki so ri tong sa o burike sabsa mo ta ma sa bakpar hai mo le pas bakpar ta sala to thangra di purnyo sa sri ma nang ku punyo bakpar na sala le nung tam lok khana sik tong sa su sabo nang ha sabo ta ma kam da to khulumka ang nai sik ya ang yang himi tong ma se nang no no kha nai sik tong khata o thangni chela khanin boyfriend da nanin busai sabo bo ani busanyo nung sinu buta bono tabuk ta mani sama sano sinu nani ma sanai sinu ini dada sekelai ang bono kano nang basa sinu na kelai sinu hai sile basa nyo kelai sinu sungkai jang mo hata cha chika chik shu ga ba bui ba sai chi maya akong phaji no ko mani rok sai thang phaji habliya ani kam tongu ani private tongu ang thangna nangnai ang thangka tong kai olo phaya nani no ko boro thami tongu ya sakha kam nangmui bai rong ko nang ma san boro bai ma ong kholiya bono nai simang mai rok sa sodi ang bai ra thang phagina boro le tongu ya sa thangka ang mai rok sa di boro ma sa bai ma le kok sai to ka o ko pun bai ni tol bai ma le pila uchala nangai ki ano ma le ma bai malah kiba kaham kok sebelah kok dah salah kia naro bo bai kok salia bai bun bi tong bun bi bai kok sai phajata iko osrai khe ulta pula kok saja kai tong pa bo poron bin bi tong nai ba bo ko kai si kha ba bo kai si kya khupule
Bai, buka ceka. Ang tapos sabihin bihi kok sai phanya pele. Nang tam bo baca malanya tanana. Bo masih malanya tanana kena. Bo banyak malanya tanana yo. Kam nang phun khayo. Tangi phagena bo gari tei se lama basa jakna. Usala mobile nama nama se pokrong nos tongkhana. Atar patar pokrong tiklaji. Porkajik tongan bo no kana sakam lasa. Kobor han sirale. Tam hasa kirma singsa kongno sa osala ka sa kaisa pun bi basa malai phaiwang open bi exana bongno ka habu mani roksa thani ta chani ni tongna pile usala pas bakparang na ta no tu ka siri tongna bai hinke sengina ji thani malake boano promise khaija bo kun dino kaija gi maya obo mi chimaya nang saima na la sing koi bo san hamjak lai tonglai bo bai ha nang tam ko katal sai tong bo kaija ro khone bo sa kango se paran phai bo pro kaija tongna ni usrai mo krokle kari khano mara boni ji kobornya anusat kobor senamna ke bun logi nang bisas thanya ke singnya ja salano pakpar si an hai sala pakpar ono ko nai tong nang bo kaija ang sakana pule ni hale mobile naima mokol se philja ki thangkana borok se sinile abo ulta pulta kok sai tongka taka wachi hai sino wachi resin tam borok bungleng no teu samti kok chitra sanya jan bus kanglo putike seprakno an bokrok sakata pule tam ka pusuk sinani nono osare pakpar ni saka ka nang puja dan nang ano pen kipti betre pen kipti osala pakpar obole ini semaya ta asu zorote lang bono bisas kayo nanya gena thangai sini bukasa sai tong am tiro koro nang puro khane phai puro nugui phai tama asole tongkha ha phaya nung sai maya da ang office thangnani nung sai maya da leri tong bake sungsina borono kaisa khane osraya no bipoto khiklai kya osrain ko bisingai walai ma tongmasi topan bukhalamani singile mananya tama wansuk tong ha tamo kokro bosaya tamo wansuk sadiba sana bolai jiwo sangna bukiriwo kaisa ko nono sana tongu tam kase sana saka nang joli glang na bule nini kunu kongna ang joli mano haida tabuk jarati nini kunu kongna jodi joli kha do sadi tamo kok sadi kuno nge sadi bukha khologi sadi an manai thung buije sepen satang ang pisas khaya topano koka haisi an manai nyono tini nukpu buri masa bai apa boni ni bipu tam nang kaija kaida kubike sala ano ang nono kaisa kok sana hini tongmani himdia ni doni restaurant no tini office thanglia nungbai kok tongo kubang mase kok kubui ma kok dangke ke nang tang ano saya su tini nang ano tang khogi ton ha apan bagai de nang busy ha to sadiano kubui ko akon promise khaidi nung joli ahine kubui kok se abo kintu nung ma joli glak ang nono karai tongui maya abo khai kubui se buije sapan satung ase kono guri ta chati ne kubui kok tama abo se sade hang abo se khnana muju tati phat chati ang kaija kha ang bo kha be kaija kya ane ama sore hamya nung bosi tongo e bo sore hamya para tunina thangpuru ama hino oburi be kaija ya khe bo thiji thangna phong hini se ma kaija kha ang ha tapani chaka tesi sala khorang koto khe kokta sadi gana gini buitongo restaurant no nugyada no tam asuk sirgui kok saka aste ke kok sadi kubui no nungsiu ang nono bosu khamjak ha aro ang kaija khe tam ongkha ba hai pano nono joto nini khorcha potro ang ri tongnai ang nono promise khaikana le sara jibon nungbai tongnai hini bono ang hase hamjakya bini bo tongthong haino nogo klai tongthong ang nungbai se ani ama thei thangke ang nungbai se kaijangnai khorang kotoni kok sai tong nang ha ani jibon le ha nopor koto phai paiti ngi tongo tamno nin ha tomung bang ha ke tongna ha nang bono kakti gang nang mai tongna he gang nang mai tongya poriskar ko oponu haita sadani bukha sawo nung tamati hinisa ang nono bosu khamjak nung saiman nale ani o bukhao nung simise ama thia sakle ang nung bakai jang mangalak abale kubi kokse ang nono sakanale no ang baino tongdi boibete kaijang nani nangya boibete hamjang nani bonangya sara jibon ang nono chalogui thanai haikena chung jibon katai lenai
Am hai tong mo ang tong mangla ano nang ala da buri hai ta ma tong ni nang buri bi tong te nang bai tong na ne poriskar tong ye ka tong ya hasi nang ma ke sa no an hamjang ma no tu karu na nang an hamjang no ma ke se khayu na asa da sam nang le nang ano nung ati ta sadi hingke ani mokole mukti se kupulung ongoi phayo ano waisa pano ni ni buskang ko kama de nukha tini nung ati hini se ani buka khamka nung sai mano ani life ni sai pano se nona ang hamjago nona ang kono dino ku kutuka hai ta khaidi irai ta khaidi hine tamo hingke nona ang hamjago ini je ichha nung khaidi je sapano khaidi ani kusta angya hai pano nung ang bai relation tongdi ang nona asung nona yo nung kiri ani langma bu kiri nang ang ti thanya ro khoni cha ha ang tong sa nang kun din thya asa sor te yang pu sinya di chika ang tong sa nang tong nai nang am ti thanya ro khoni cha kana an buka goli phai nang am ti ke ko ro ta sadi nang ano hamza ya bu chu sadi nang ano hamza ka i thik a cha ang ni khusin ba ga che sapan khai mano ang kathi se nung ani gana kiri hingke ang thinai nung sai mano nung ani life of busuk important nung sara ani langma kiri o buriba khana no kage kelain thangano ani ama o dunia ni thangkai ang bo bono kage thanai nang buka ba ni sai tong na bole an tai nang tu kara kara khana bole thik a sa ni khusin ba ga ang ni logi tong nai ati khena anu bisas khai tongdi ang nono kono dino chalak saya tamo himale nung sani jibon nung tongkhai se ang nung ano yakari thangke angle kuthisi sukang no sai tongo ano yakari thamanggalang nang akong tabase thine ni bar ta sade an buka kelai phayo bukhuni ko ong ke ekdin nang phu amti ko rota sadi angni logi tongo asuk si ko khe aw promise khaika ang kaijang nai nungbai ang bono kagoi honnai ang nogo se thangmani musugya nale bini sehra se naisingna musugya te kaisa ko nung saide man radha bai krishna kajak jakya bole hai pano se borong ni bumung se na hajago bini bihi rukmoni ni bai bini bumung de na hajak ha krishna ni bumung na hake saboni bumung na hajak radha amo haino nung bai ambo kono dina alada ya ane bumung na khai nini se ongnai o burinia buji khade nang aw buji khe kam kan buji ka asu bujung na nang le aw ang saiman no nang kai si pontu sa ano po kyang ke mane nang ano hamjuk su ko ang sika mala de paya bak par chala pai ha kajik dah ni cha kai si ya kajik se ni cha kana yara no ma man bak par ha ni ke te ni na osuro kana woi an bokro se sa si wo korang bo na gi korang buni saka bo kaisa khane a kongno banang tamase kotoma sunam ka ba kaisa tam kha orono paisili tai otopic ni bar kokta sadeano nang sachi mani tum bo bakpar na ichi amti bo wa ichi thapra phone phatari phaya ke bo ko kasa kasang se sai phai kona naila nang serai kho nang dunia ni tomudo sia ku bo kaisa thik ase kaisa bo hapna burinya hamsa ya bole bo buna man bagi sima kaisa ku bo ang bai kaijang na opurinya kaki rohnai bole bo dunia ni boro rona nang da sinia na ang nang ni buka ka mangge nang so talon nang hai buka ka mane wan suku dunia ni boro busuk phaji nang si sai ni pai ang le sai man suka an mo kol bus ka ngam hai kes ka pangan ka ang selana na tu to thampai klai ma hai ke ro me prang sa ka kita ro ra nang sai mangla ka pro ke ba hai ke puni lai nang ma ang khor ka asukui tongwi di thandi ang tiket nagana tabok asuk bisi busai ta tongdi chaya amote pregnant jora puro bisi busai tongkhe chaya yakung rok phulio asukui tongwi di thandi akong asukui tongya na ani buya thik sai jong ha ta ye thiro se phuli ma haing jong ha akong nang tiket na ba ke ano sa hoti to ang asukui tongya no baira bo hai oba pakiri chibule hai tami phagina broka ungko doctor hai pun big sipula accountant berinya sesengi mananya tangi dokter phale ke poro
sengida mano tamo mano sadi tamo tiket nang tabu je tiket nai thangnai o jagani borok ke sori haimedangi naijana phaina tamni bagi naijana phai bini bihi pregnant abo bagini borok doctor phai borok oromang sab samoi naijago tane nini sini jakta borok doctor da naijana phai bun bihi ke koi masni pregnant cha borok kaija khano pregnant nungkha bun bihi posasa tiki jagya tabo kha borok 3 mas rok ungni tongkha chorai tabo kha tiki jak bohogo tongo chorai tabo kha buni bukhana thangile bahai ke chorai tiki na ba bohogo ana kise tukarai tongta au shika ang shika tabule bele ke hambai samani bagai ang thanga ang teoise phaking ke naijak phanya an tabuk time krikha kaise jaga thana nangu ber bata mukobode sajung no naijak na hniche ta kha naijak ya fu tam ha kono satang na sala beling Menaya anu maaf khairi sini nini kono ang serai hine bises khaya tabukla ang saiman jakau borong pakpanu anu tukari tongu kaham kana tukari tongkha anu bun bi pregnancy ang tini doctor naijana ni thangmase bini bi be bono nugu haingi se saimano ang bo bai malalia hapana ang bukhau chongi phage bo bai ang te malaya hanai ang jolia banyono ang sibo o borok pakpanu no nang tam joli tongno ba bo hai borok gobang man mukha ang nengke borok kaham ni bagai alka borok nang bo neng hai borok kaham ni wahan sugu sela sun bakbar sanya man bai ang no sayata neng tuku nang jengna sini jeng ma neng kapai samoi tong sini neng khasika abo se belai ko neng hai gobang ma hajar puri tongu am tike selaro pai tukarai tong saka buri ro sia bui saman ko bukhanaya gana gini borok rok ni ko khana kangke aso ma ke tuka senangya hanyo borok tabu borok no busuk ke buka sana